Nining Jo Acholi and surrounding communities on YouTube and Facebook. Man show me Chaka gi leb Acholi and Jacqueline Ikango Kot. And man, I don't know, she's calling me right now. Man show me gina Chaka gi leb Acholi, segment me Kwan gi leb Acholi. So tonight I will be reading gonna the next section mingoni how Dano Odonyo Edu Sudan, including Jo British and Arab Guinea. Last session, session 16, akwano kit ma Arab gidonyo kwede i Sudan. And today I will be reading how the British either entered, penetrated, or invaded and conquered Sudan. Okay, we found that when the Arabs came to Northern Africa, Northern East Africa, the Egyptian and Sudanese territories, including, those of Somalia, Eritrea, Djibouti, Kenya, Uganda. They had different approaches. When the Ottoman Empire came, obviously, first it came a slave trade, and then they wanted to sell their goods. And then, of course, that included also selling slaves. And then they saw the opportunity to intermarry into those communities or ethnic groups, build some type of relationship and connection with them, and then be able to now spread Islam. Okay. And they were able to do that throughout the Sudanic territories. That included all of Northern and Eastern Africa. And then the British came. Okay. When the British came, they were not as friendly, of course. I mean, of course, the Ottoman Empire was not friendly, but the British, of course, used force as well, right? Fighting against the indigenous communities of that territory. So today, I'm in a kwano kit ma a church. I'm reading from Saturnino Onyala's book. And also, please drop your comment and join the live. Leave comments. If there's anything that stands out to you, if it moves you, or if you feel maybe the information that the writer or the author wrote is incorrect, please also leave a comment and join the live, discuss. But I'm writing from his point of view based on his research. He's been doing this research since, I don't know, like the 1970s, 80s, up until maybe like 2010. And then he published a book in 2014. Saturnino Onyala is an Acholi from the Abal clan of the Acholi people. And he, at the time when I bought the book, he was still living in Australia. He's probably still in Australia. Okay. So today I'm reading the section that covers how the British was able to enter into Sudan and Acholi. Okay. I may leave some Acholi and English commentaries if you understand. Like, comment, share, join, discuss. And let's get started. So, laco ocoyo ni ngoni donyo pa British i tung piny me Sudan. Okay. I mwaka 18 gi 98 ma British ki Egyptian omako ker, gin bene onongo ni donyo i lobo me tung piny me Sudan tye tek pien dano ma kwo kunu obedo dano ma ger tutwal. I nge mwaka 10, I don't know if you guys heard that. My son is in there. Okay, i nge mwaka 10 ma jo British obedo i ker, ci motmot gin ocako donyo i lobo me tung piny me Sudan. Okay. Donyo pa jo British i tung piny me Sudan pe obedo yot. Donyo pa Arab i tung malo kit ma wabedo ka nenone angec, gin odonyo dok do lucat. Lweny mo obedo peke i kingi ki jo Sudan ma kwo tung malo. Okay, so when Arabs came in northern Sudan, they didn't fight. They just came to the marketplace to sell or even trade slaves and stuff like that. Okay. Dwan bene waco ni jo Britain odonyo i tung piny me Sudan labong lweny. Okay. Gin odonyo gi lok mabeco me biro dano. Kit ma ocol dong ger ata calo atunya. Dano me Britain obedo ka loko lok kom kuc gi cik mabeco me ribo dano. So initially when they came, the British came in a friendly manner, okay? They saw that the Arabs were able to come in friendly and gain some interest from the locals, so they did the same. They came in a friendly manner in southern Sudan as well. Ada dano ma kwo tung piny me Sudan i kare ma gin owinyo lok kom kuc gi ribo ribe pa lwak ma gin bene onongo mito ci gin oye ni British odony. Okay. Jo British pe obedo gi akalakala cwiny i kare ma gin odonyo i tung piny me Sudan. Gin bene pe ocako gi loc rerye, ento gin omiyo twero me loc ducu bot Rodi Kot kit ma dano ducu onongo worogi. Okay. Dano me Britain otimo kit man i wi ryeko pien gin mito poko dano motmot ka wek lacen gin olo or divide Acholi people or the people of Southern Sudan or Sudan. Okay, so initially they came in a friendly manner to gain some type of trust, gicako appointing Rodi across communities, clans, tribes. Okay, once they were able to establish that relationship with the locals, the indigenous people, then they started using force. Okay, so co ningo ma jo British dong otyeko donyo i tung piny me Sudan i mwaka 1940, gin oketo cik matek ni Arab ma tye tung malo me Sudan myero pe gin obin tung piny. Okay? So pe gimito ni Arab gibin piny because they want that control to themselves. Me aryo, lo Sudan ma tye tung piny myero pe ociti i Khartoum. So they don't want them to establish some type of solidarity between Arab ma tye in Northern Sudan gi the indigenous blacks or Africans tribes in Southern Sudan. They want to keep them divided, okay? Cik man, British oketo kit man wek Arab pe onong kare me miyo tam marac gi pwony dini megi bot dano macol. Okay? I nino dwe 3 me dwe me 4 mwaka me ngoni 1942, latin kwan ocol acel ma pe wan bene wangeo nyinge ocoyo waraga bot loloc lobo me Sudan ma en obedo ka penyo ni ka twero mito gamente olok tam megi wek dano ma tye tung piny gi malo me Sudan gin owoti i kingi. Ki me aryo, latin man openyo gamente ni ka twero twere gin myero omi kare bot lutino ocol ma tye tung piny me Sudan gi lutino ma tye tung malo me Sudan wek gin okwan kacel i University me Khartoum. Okay, so the youth started rallying because they wanted some type of voice in the governance of the Sudanese people. Okay. This was a letter to the British to allow the youth of Southern Sudan and the youth of Northern Sudan to all have the right to attend school, university in Khartoum. Okay? Yala lacoc ocoyo ni ngo? Dano me British i kare ma gin onongo waraga pa latin kwan man, gin oneno ni man lok pa a ma ticce peke ento i nge mwaka abicel gin oloko tam megi ma oweko kin gin bene olwongo kacokke madit pa Ocol gi Arab i nino dwe me 12 me dwe me abiro mwaka me ngo 1948 i Juba ka neno kit ma Ocol gi Arab gin myero oribe kwede. I kacokke man lwak dong oye ni lucat pa Arab myero ociti oger ot cat megi i lobo ma odok tung piny me Sudan. Ki me aryo, kacokke omoko ni lutino ocol ma kwano i Makerere University myero gin obin ka kwan i Khartoum University pien i mwaka mukato angec lutino ocol ducu onongo kwano i Makerere i Uganda. Loloc lobo me Sudan onongo pe oye ni lutino ocol okwan i Khartoum University. There's some truth to this, even though in mwaka me 1948, in the 1940s, I know for sure that my dad and my mom, i kare ma lweny tye i Sudan, they were going to school in Uganda, Makerere gikuja. Okay, most of them gikwano i Uganda. Pien onongo Arab kwere ni wan ocol pa wakwan nyo pa wacito i university tuki. This is true, I know for a fact. Okay? Ka lacoc oco ni ngone? Kong ka comments tye just in case I miss anything. Okay. Ka lacoc oco ni ngone? British omiyo loc ken loc ken bot lo Sudan i mwaka 1956. Okay. Cut i nge nongo loc ken gamente onongo ni kaka ma patpat ma tye i lobo Sudan tye 600 dok Acholi obedo kaka acel i kin kaka megi. Kadi bed kaka matino obedo pol i Sudan, lwak me Sudan naka jwi gin cungu acel calo I don't want to say this word nguncet ci lok lok pa dini aye ma okelo apokapoka i kin dano. So all the small Acholi groups and groups of other tribes, they all used to come together as one. But then when they introduced dini or religion, or gicako dano, they started dividing people because some people were converting to Islam, some people were converting to Christianity, and they were using religion to divide the people. Okay, that's what they're saying here. Okay. Ma wanongo ni ludito dini calo Katolika gin pe mito ni lwak mere orware gi dano mi Protestenti oco munu gi leb Acholi. Dini mi Islam bene okelo apokapoka madit i kin dano mi Sudan. Okay? Ma inongo ni jo Muslim pe mito rware gi Lokristo pien gin waco ni Lokristo ducu podi loko lokofiri. I don't know what that word is. Lok mi apokapoka madit mi Islam obedo ka nen i kin dano ma tye tung malo mi Sudan, ka ma dini mi Islam onongo aye oride matut. Oride matut. So there was Christianity on one side, Islam on one side, but there was a stronghold on both sides, basically. There's some strong believers in Christianity. There were some strong believers in Islam. Okay, so this was dividing the locals, the indigenous people of Sudan. Okay. Loloc lobo me Sudan ma okato angec gin obedo ka waco ni kwano dano or census me mwaka 1986 ma obedo i Sudan nyuto cal kom mapatpat ma tye i Sudan. Okay? Tye i kit man. Arab tye 20%, Nilotics tye 9%, Fur tye 6%, ka jo Nuba nyo Nilo-Hamites tye 5%. Gamente me Sudan ocoyo kit man me bwolo dano ma woko wek gin oniang ni dano ma tye mapol i lobo Sudan aye jo Arab 20%. So there was some false reports here about the total amount of people, the population. Ginyuto doko ni Arab dwong loyo jo jo ocok wan jo macol indigenous people, which was not true. Okay. Me aryo kit ma 90% pa Arab gin Muslim wek dano wi lobo ma woko oniang ni pol dano me Sudan gin bene Muslim, which was not true. Okay. Ento ada pa lok dano macol tye pol loyo Arab ma ka okwano dano gi diro wanongo ni Arab tye 39% ka ocol ma gin bene wegi lobo tye 61%. So that's the true fact. Ocol doko gitye over 60% while Arab gitye about 39%. Okay. I kom wel pa ocol ducu ma tye i Sudan, wanongo ni dano oromo 5% keken odonyo i dini me Muslim. So only about 5% of people actually converted to Islam. They try to make it seem as if almost 90% of people. Okay, only about 5% of the people of Sudan had converted to Islam. Okay. So I just completed how they were able to get into Sudan by using Christianity and also, I guess, building churches, missionary practices, and just spending time with the locals, learning the language, and becoming one with them. So that made people comfortable enough to accept missionaries from whether it's Britain or other European countries. At first, this was the approach. Okay. They came in a friendly manner because they saw that the Arabs were able to penetrate by coming to use the markets there to sell goods and also trade slaves. Okay. But we find that they tried to make it seem as if the majority of people in Sudan were Arabs or Muslims, and that was not the case. Okay. So now I'm going to the next section. Let me see how much time I have been spending on this live. Okay, I'm going to try to read the next section as fast as I can. I don't want to spend more than 30 minutes per session. So the next section of the chapter covers Loc pa jo British gi poko Acholi. Okay. So lacoc ocoyo ningo Muni me British odonyo i lobo Sudan ki i tung ngom me Uganda ma muni otyeko donyo i lobo Acholi gin onongo dano ducu obedo dok aconya. So the word aconya, we use that a lot in Acholi. But sometimes when scholars use the word aconya or referring to the aconya period, they mean primitive time. Okay, the time when the British or the West or foreigners did not gonna invade us. They call it the Aconya period, the Aconya era, the primitive time. Okay, so the time of Aconya, oco kany ngone, ginongo ni dano ducu obedo dok aconya. Okay, ento gang acel acel pa Acholi tye gi rwot kot wa gi bul ke at the time ma gibine. Okay? I kare macon, dano woro rwot kot mada. Muni ma oneno ni dano tye gi woro madit i kom rwodi kot, gin dong ojengo komgi i kom rwodi kot pien muni. onongo ni lok gi dano tek. So they depended on Chief Toagini, right? So they built relationship with the chiefs, right? They needed what do you call it? Gatekeepers to get into our community. So the gatekeepers were the chiefs, Rodi Gini, Rotua for each tribe or clan. They were able to establish some type of relationship with them, created a buy-in. After they did that, now the chiefs were the one trying to convince the people to accept the British or the foreigners. Okay, that's how they were able to do it. Ka ningone, ka muni mito ni dano otim gin gin mo botgi gin waco lok man bot Rwot kot, ka en Rwot kot dong niango lwak mere. See how they're using the Rodi, right? So that also kind of correlates with what's going on today, right? With what's going on across Africa. Foreign powers try to use our political leaders, right? Buy them out, and then they use them to control our countries, our governments, or our political systems, basically, right? So they were using Rodi. Okay. You guys feel free to leave a comment. What do you guys think? Any comments? Let me try to finish this one. I think it's only 2 pages. I'm going to try to read it really fast without too much commentary so I can finish it in the next 7 to 8 minutes. Again, this is Leb Acholi. I'm learning Leb Acholi. Well, I'm learning how to even read Leb Acholi very good. So I'm trying to force myself to speak it fluently and also be able to read it fluently, okay? Feel free to join the live. I did share the link earlier on Facebook. I can add you, and once you're added, you can actually say something. I'm not able to see who's watching, but feel free, guys. Okay. So let me just finish maybe just one page of this section, and I'm going to end it there. Okay. Okay. Dano dong timo kit ma Rwot kot owaco pien man gin gin ma Rwot waco. Muni ojengo komgi i kom Rodi pi mwaka 11 kulu. Okay. So for 11 years, the British was using the chiefs to control their nations. Okay. Gi use gin for 11 years. Kulu, ma kun gin bene tye ka yenyo kit yo ango ma myero gin olo kwede lwak munu. So they're looking for ways to replace those chiefs so they can take power now. Now that they were able to get it, they're looking for different ways to control the nations. Okay? Dwan waco ni Rodi kot mukene onongo tye gi lo buca lweny matek. Ma ka lweny oturo gang, lo buca megi jwi lwenyo matek nyo ka gin oteyo lo lomerek ki tung acel. Dwan waco ni Rodi mukene onongo pe ye ki lobuca lweny murumo pi man gin moromo pi man gin obedo peke gi kero. Dong excuse me, dong inongo ni dano ma tye i te loc pa Rwot ma goro tyen mapol gin maro dak i te loc pa Rwot matek wek okony kwo megi gi kwo pa jo ot megi. Okay. I mwaka ma muni odonyo kwede i lobo Acholi, gin omedo tic Mukene bot rwodi kot nyo rwod kot. Okay? Uh, tic man obedo tic me jogo mucoro gi bot dano. So they needed the rwodi or the chiefs to also collect taxes from the local people and bring it to them. Okay? Ludito pa Acholi waco ni kare pa muni rwodi bene onongo gin obedo dano ma lucan. Ci motmot gin onongo lonyo ki i kom dano. Lapwony William J. House gin ki lareme Kevin D. Phillips Howard gin ocoyo i buk megi ni, Rwodi mukene ocako nongo lonyo megi ki i kin mwaka 18 ki 50 i kare ma lucat me Ejipt nyo Arab ocako donyo kwede i lobo Acholi. Muni bene i kare ma gin odonyo i kin lwak me Acholi, gin ojengo komgi i kom rwodi kot. Okay? Gin muni onongo mito lak lyec, lak omuka kacel ki guci guci nyo opii. Dong jami megi ducu rwodi aye yenyo bot muni. Muni gi lucat pa Arab ka onongo jami ducu ma gin mito, gin miyo obal tik bot rwodi, obal tik man tin tyen mapol bedo dyangi nyo ludubu. So the chiefs were not doing it for free. They're getting paid. They're getting gifts. They're getting cows. They're getting guns. They have all this power now. Okay. Ma pe otero mwaka mapol, lucat me Arab ocako mayo lak lyec, lak amuko, amuk, amuko, what is amuka? Muka, opii kacel ki cam ki bot dano. Okay. Arabs started stealing stuff from people. Okay. Tic me tek kom pa lucat man bene odwoko lonyo pa rwodi piny manok. Okay. Pien jami ma mo ma gin nongo dong ki bot lucat kit ma aneno macon ni odoko peke. So they were being robbed by the Arabs at the marketplace. Okay. I kare ma lok man owinye i Britain, luloc lobo me Britain i mwaka 1870 openyo Ishmael Pasha kacel ki Khedive me Egypt ma en bene obedo laloya me Egypt me neno ni cat me opii ocung woko. So basically they wanted the slave trade to end. They were asking the Arabs to end the slave trade. Okay. Wek kuc obin i lobo Acholi. Khedive me Egypt i kare me owinyo lok man, kare ma owinyo lok man, openyo Samuel Baker me dwoko jo me Equatoria i te loc me Egypt. Okay. Lok man odoko tek mada Samuel Baker kacel ki lareme Charles Gordon ka Amin Pasha onongo pe twero juko cat, juko cat ki tim aranyi maraco ma tye i kin dano. Okay, so they didn't feel like they had the power to stop the trade of slaves and all the other stuff like illegal sales of goods or even like animals or animal parts. Okay. Ma luloc lobo me Britain oneno kit man gin okwanyo madit I'm sorry, gin gikwanyo ladit Amin Pasha woko ki i lobo Acholi i mwaka 1884. Man bene obedo acaki me kuc bot dano. So the British removed Amin Pasha ki Acholi, 1889. Okay, and people thought they were going to have peace at that this time in the Acholi. I mwaka 14 92, Mr. F. A. Knowles, ma en bene obedo dano acel me Britain, oketo cik ni dano me Acholi omyero gin olo komgi kengi. Pi man, en oketo ladit acel me Acholi ma ngat ma pe po ni nyinge. Okay, so the British did put an Acholi person in charge, but they don't have the name. Okay, ni obedo latela pa lwak. Dano ducu ma onongo tye i te loc pa Rwodi kot kacel ki Rwodi megi dong obino i te loc acel pa ladit man. So they got rid of the chiefdoms and the Rwodi, and they appointed one Acholi guy or an Equatorian Acholi to lead the people in Acholi land. Okay? Ka dong ningo, ento dano mukene calo Kevin Phillips gi lareme William House waco ni kadi bedi loloc me Britain okelo loc ken bot jo Acholi, jo Britain onongo podi ni neno dano me Acholi calo dano acel ma tye bene ki leb acel wa tekwaro acel. I mwaka 14 gi 14 ma ladit Pastel Wyatt oketo obedo DC me Acholi i Gulu o Uganda. Dul aryo Anglo-Egyptian Sudan gi Protectorate me Uganda gin obedo piny ka laro lok ma kwako wang lobo. So they started talking about how to divide up the Acholi territories between Sudan and Uganda. Okay. I mwaka man Acholi me Sudan gi me Uganda ducu onongo tye i te loc me Anglo-Egyptian Sudan. Ludito Acholi waco ni wang lobo me Sudan i kare macon onongo tye wa i Soroti. Okay. Ludito Acholi waco ni wang lobo me Sudan i kare macon tye wi Soroti. Okay, that was where the border was, i Soroti. Ki i tung malo ka i Pakwach gi tung poto ceng. Soroti gi Pakwach ducu tye i Uganda. Okay. Latela pa lwak ma oa ki i Sudan ma gin obino ka laro lok me wang lobo i mwaka 14 gi 14 obedo Mr. N. Kelly ka Mr. Tufnell kono obedo latela pa lwak ma oa ki i Uganda. Okay. Kacokke man obedo i gang kal madit pa Acholi i Gulu, Uganda. Dwan mukene waco ni kacokke man onongo pe obedo me poko Acholi ento me poko dano me lutuku woko ki i kom Acholi. I kacokke man, dwan waco ni Mr. Tufnell onongo mito ni Acholi ducu obed kacel dok gin myero obed i Uganda. Mr. Tufnell gi tung cel mito ni okwany dano me lutuku ducu oter gin i tung lobo me Sudan. Ento Mr. Kelly ma obedo latela pa lo Sudan oneno ni Acholi gin obedo dano ma kwiri. Me aryo gin tye ki ryeko onywalo ma gin muni pe gineno bot dano me lutuku. Pi lok man, Mr. Kelly owaco ni pe obebedo ber tutwal me dwoko Acholi woko ducu i tung lobo me Uganda. En omedo gi waco ni ka man otime ci bedo lewic kacel gi cac bot lo lobo me Sudan. Pien giniang maber ni dano ma me lutuku pe tye gi ngit nyo adang wic ma kwiri me dongo lobo. pien gin pe niang jami calo Acholi. Mister Tufnell ogiko lok mere ma kun waco kwede ni, Ka Acholi ducu odwoko ni obed i Uganda ci diki wabinongo ni pe tye dano nyo kaka mukene ma dano mi lotuku twero pwonyo kwiri mi kwo ki i kom botgi. Ludito Acholi waco ni dul pa Acholi ma Mister Kelly mito gi i kin Acholi Sudan mi pwonyo jo lotuku man obedo dano mi pa jok gi oboo pien Mister Kelly oniango matut ni dano mi gang megi aryo gin obedo dano ma maro lok mi deyo gi ruk mabeco. Pe pi man keken, en bene oniango ni jo obogi pa jok gin lutic cing matek. Ento Mister Tufnell onongo pe mito tam pa Mister Kelly ci lacen en dong ocwako. Doki Mister Kelly bene nongo tamo ni dano mi pa jok ki obo gin bikonyo tutwal i tic me gero yo gar nyo railway ma a ki Kondokoro cito i Numule. Okay, I'm almost done here, guys. Um, I nge laro lok lotela pa Anglo-Egyptian Sudan ki Protectorate me Uganda omoko ni wang lobo me Sudan ma tye tung malo myero okwany gi i Soroti okel i got Odori ento wang lobo me Sudan ma tye tung poto ceng myero okel i Kaboko. I kare ma lok man ocwalo bot luloya aryo me Sudan ki Uganda, gin otugi cwako tam ne cut. Man aye gin ma oweko tin wanongo acolgi i Uganda. Acolgi i Uganda ki Sudan pien kit ma ludito Acholi waco kwede i nge mwaka 14 gi 40, dano me Acholi onongo gitye i te loc pa DC acel ma tye i Gulu ento tin Acholi Sudan tye i te loc pa DC me Magwi. Okay, this is the last paragraph, okay guys? I nge mwaka 14 gi 40, muni oweko tic gi Rodi Kot, gin dong ocako keto Rodi Jago ma gineno ni twero tiyo ki tam megi ducu odoki twero tic maber gi dano. I mwaka man bene muni okwanyo twero me yero Rodi woko ki i cing Lutedero. Tic pa rwodi manyen obedo me yubo lok maraco ma tye i kin kaka kacel ki miyo pwod bot lubal. Gin bene omedde ki juko mucoro ki bot lwak. Rwot acel acel ka ojuko mucoro, en twero en tero i opic pa muni ki kany latic pa muni kwanyo teng mucoro culo bot Rwot ka wel ma odong en keto me tic pa muni. Do wanongo ni i te Rwot acel acel tye mukungu gi nyampara. What does that mean? Mukungu gi nyampara kit ma wabineno lacen i buk man. Mukungu gi nyampara bene tye ki twero me laro lok matino tino ma tye i kin dano ka gin bene konyo rwodi gi juko mucoro. I kare me juko mucoro, dano ma pe ki rubia twero miyo dyel, dyel nyo gweno ka wang rubia. Ento tin mapol, gweni ma. Oculo gi mucoro bot Mukungu gi Nyampara. Okay, so atyeko atyeko chapter 5, chapter me abic. It was very long, took 40 minutes. Kit ma British pud ki tic ki poko Acholi kwede, kong gi trust chief kini chief obedo do gatekeeper i gine community tugi between chief gine the nation or the community ki jo British. After they did that, British gikelo dok otam ni cako kwanyo chief kine oko rodi gine oko ki cako appointing mo acel ma loyo wi dano weng in each tribe calo i dye Acholi kuca nga mo onongo tye appoint acel Acholi me Equatoria lakini nyingare dong ngeyo ko. Yalo dong rwodi dong nongo ticci obedo dong abes coko taxes gi bot dano ka lukelo bot gire muni. Okay, so they dealt away with rwodi by that time. Okay, drop your comments, likes, share. See nobody joined, but I will post this video on YouTube as well as on our Chaka Gi Lob Acholi official Facebook page. And this live, of course, is on my own channel. Okay, guys. Thank you for watching and joining. Have a good night. I will be reading again tomorrow. Diga kwano ngoni, dul me abic or chapter 5. Gine cover ngoni. Ochola gi Luo. Very random. Ocako lok mi Brit ki ma Arab gi British gidonyo i Sudan man dok tye acako lok mi ngoni Achola gi Luo. Cako lok lok mi tiko dok ote again. I know we covered in the beginning. Man dok cako lok lok mi tiko kit ma lok mi tiko opoko kin Acholi. Okay, I will read that tomorrow night, maybe on live. Kanya could mito joining. An Jacqueline Kanga Okot man segment mi ngo Kwan Gi Lob Acholi show me Chaka Gi Lob Acholi. I appreciate you all. Have a good night. Thank you. Bye bye.